Ülemiste Cityis Viktori väljakul avati uus purskkaev, mis on inspireeritud Ülemiste tunnusmärgiks kujunenud seinamaalingust. Eesti ja Baltimaade ning tõenäoliselt ka kogu Põhja-Euroopa suurim seinamaaling Ülemiste tüdruk laiub 1780 ruutmeetrisel pinnal. Maalingul on kujutatud vihmavarju hoidvat noort tüdrukut, kes seisab nii-öelda binaar vihma käes. See tähendab, et maalingul sajab nullisid ja ühtesid ehk binaarkoodi. Vastavatud purskkaev kujutab just samasugust punast vihmavarju. Vihmavarjuga tüdrukust hakkas see kogu see projekt pihta, et proovisime ideaalset tüdrukut kujutada, aga paratamatult tundus, et ei oska rauast kõige ilusamat tüdrukut teha. Ja siis saigi, jõudsimegi nii kaugele, et on vihmavari. Nagu Risto rääkis planeerimisest, on ju, siis... Tänapäeval päris palju selliste metallitööd käib tegelikult arvutis. Ja mina olen nagu selliste meie skulptuuride juures tihti peale see, kes joonistab, kes planeerib, kes arvutab, teeb materjali koguseid nii edasi, on ju, et kuidas asi välja näeb. On ju. Kuni ka lõpuks siis kontrollib, et kõik vastaks nendele joonistele. Mõlema sepakunstniku jaoks on tegu esimese skulptuuriga Tallinnas ning nüüd saab tehtud tööst rõõmu tunda. Avakõnedes vihjati mitmel korral ka sellele, et vihmavarju kujutavast purskkaevust võib saada ka Instagrammerite lemmikpaik fotode tegemiseks.